Hello, Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ January ha pa 31 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 9 te leh 10 hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ heˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ. Chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ, shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Haˆ k'ehˆ baˬ-oˬ. A shaꞈ hiˉ hk'awꞈ ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ, yehˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ taˆ leh leˬ guiˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ leh ehˉ te kuˬ hawˬ leh suhˆ cehˬ htaꞈ gaˆ ce la leh awˬ e geh g'uiˇ laˬ ve ceˇ. Awˬ e awˬ yehˬ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve, mvuhˇ cha lehˬ mui-a ve k'o, jiˆ jaˇ jiˆ jaˇ cheꞈ jaˇ cheꞈ jaˇ k'oˆ leh, k'oˆ chehˇ ve chaw nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve aˉ poꞈ hk'oˆ piˇ g'awˆ hk'a biˇ chehˇ-a law ceˇ. Piˇ g'awˆ chi yawˇ awˬ to hk'aw loꞈ-e leh cheꞈ piˇ ve pa taw, yaˇ chi naˬ jaˇ leh awˬ e geh g'uiˇ laˬ ve. Awˬ e k'oˆ piˇ, Yaˇ paˍ, nawˬ ve aˉ poꞈ haˆ k'ehˆ baˬ, aˉ poꞈ haˆ k'ehˆ baˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te yaˇ paˍ chi aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ poꞈ aꞈ ngawˇ-a ve piˇ g'awˆ teˇ hpaˍ chi yawˇ aꞈ maˇ k'awꞈ caˇ cheꞈ g'a-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ to hk'oˆ lo piˇ g'awˆ ngawˇ taˍ ve k'o lehˬ, oˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ haˆ g'a k'ehˆ baˬ ve yoˬ. Maˇ k'ehˆ baˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ cheꞈ laˇ tuˬ awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh, piˇ g'awˆ ngawˇ-a ve veuꞈ k'aˇ, miˇ ngawˇ jaˇ-oˬ ve veuꞈ k'aˇ, kuiˬ ngawˇ jaˇ-oˬ ve veuꞈ k'aˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ-oˬ ve veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, veuꞈ lu maˇ di g'a k'ehˆ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ loꞈ la chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hk'awꞈ piˍ awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ yehˬ jeꞈ nehˉ ve jeꞈ yehˬ, vaˇ hpiˇ yehˬ, suhˆ baˉ yehˬ teˇ hpaˍ ceh te chehˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˆ ve chi te maˇ g'a ve pa taw, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ piˍ nyi awˬ hk'aw lo, yehˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve mawˇ piˍ keu hk'a peu-eˬ g'awˇ baˬ ve, a goˍ na gaˉ pehˍ hpui shiˆ baˬ ve, yehˬ cawˇ shiˆ leh kehˉ te leh, shawˉ pawˍ ve hk'awꞈ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi a sho-eˬ htaˇ te laˬ ve. Yaꞈ nyi co teˇ hk'aˬ nyiˇ chi nyi kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ hk'aw awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ maˇ hu-a leh yehˬ shiˆ chehˇ-a ve pa taw, hk'aˬ shawˉ chi shawˉ kaꞈ kehˬ tuˬ daꞈ tuˬ te chehˇ-a ve pa taw, chi teˇ co teˇ k'o yehˬ shiˆ hk'a shiˆ ve k'oˆ ve chaw maˇ loˍ kaꞈ, a sho-eˬ teˇ paˉ lo te ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ loꞈ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ teˇ paˉ ve ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ co-e k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, jeꞈ awˬ piˍ teˇ hpaˍ, suhˉ awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'awꞈ piˍ nyi awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ te hpiˍ leh te peuˬ-a ve yoˬ. Jeꞈ chaˇ vaˇ chaˇ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ hk'aw maˇ yuˬ k'ai, awˬ piˍ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ shaiˍ peuˬ-a ve yoˬ. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo suhˉ te daꞈ ve suhˉ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw maˇ yuˬ k'ai, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te hpiˍ taˍ ve yoˬ, te peuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo jeˬ maˇ pfuhˇ k'ai, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ teˇ hpaˍ maˇ pfuhˇ k'ai. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ piˍ nyi htaˇ chi hk'e te ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ-a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ chi a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a paˇ laˬ tuˬ k'o, hk'awꞈ piˍ nyi htaˇ, hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ loꞈ-e tuˬ ngaˬ hui gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve, te chehˇ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le le veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ htaꞈ g'a k'ehˆ baˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ tu la k'o veuꞈ-a ve, k'awꞈ peˍ pa veuꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ, teˇ nyi ma kanˉ te leh veuꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ, choˬ k'ai oˇ k'ai te pa taw jeꞈ ngawˇ ve, kuiˬ ngawˇ ve, miˇ ngawˇ ve veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui g'a k'ehˆ baˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˇ nuˬ jaˇ ve, miˇ htuiˉ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ veuꞈ lu maˇ deˬ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:9 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ htaꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Awˬ liˇ veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˆ k'oˆ ve yoˬ. Taˇ heꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˆ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'ehˆ baˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ-oˬ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˆ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ piˍ htaꞈ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˆ awˬ piˍ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ te leh, venˇbaˆ ve awˬ to luˬ k'ai tuˬ, nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ lehˬ, yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve chaw awˬ piˍ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˆ awˬ piˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ taˍ peuˬ. Veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ. Miˇ ngawˉ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ. Piˇ g'aw ngawˉ ve she chehˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'ehˆ baˬ peuˬ. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. K'o, veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ, awˬ piˍ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˆ awˬ piˍ taˇ heꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oꞈ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve leh pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve leh shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve te ve k'oˆ ve chaw, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ kaˍ lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ chaw hpehꞈ ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, deˬ guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ, te taˇ jaw kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chi ve taˇ te loˬ. Chaw veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ lehˬ chi ve k'ehˆ baˬ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaˇ awˬ ponˬ laˬ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve, chaꞈ chiˆ ve, tawˇ htaꞈ yaw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ-oˆ. Veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a k'ehˆ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ k'ehˆ baˬ peuˬ k'o, iˉ kaˆ hehˉ peuˬ k'o, k'uˉ nyiˇ awˬ k'uˉ nyiˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te chehˇ. Awˬ suhˉ maˇ g'a veuꞈ kaꞈ, tsuhˇ teh ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ veuꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ piˍ, nyi ma awˬ piˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ htaꞈ baˬ leh ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha le k'oˆ k'o, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ 3:10 awˬ hk'aw lo, chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui a shu te hpanˍ ve le, G'uiˬsha te hpanˍ ve k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ la-oˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui ve shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ awˬ piˍ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ, nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ma, ka naˉ 4 maˬ hk'e te leh, baˆtiˆsaˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh suh leh tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ pa taw suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ teꞈ la leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ teꞈ tu la hk'e ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ pa htaˇ hehꞈ, a shaꞈ teꞈ ve chaw kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, chi hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ gu taˍ. Chaw awˬ suhˉ ve veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh nawˬ hui nyi ma, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, co ha hpawˇ lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ k'o naˬ ve, mawˇ ve leh suh ve hpawˇ k'ai chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ chaw awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 23 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Nyi ma awˬ suhˉ k'o, dawˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ k'ehˆ baˬ peuˬ k'o, tsuhˇ a ve miˇ ma ngawˉ a ve kehˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh ve hk'e le, nyi ma awˬ piˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ peuˬ k'o, nyi ma awˬ suhˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui g'a k'awꞈ veuꞈ deh tuˬ ve yoˬ. Chi awˬ teˇ nyi le le hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ taˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ ceh tiˉ veuꞈ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 36 maˬ, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 36, ka naˉ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo, kehˬ ve iˉ kaˆ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hpehꞈ pfuhˍ leh, nawˬ hui htaꞈ chaꞈ chiˆ piˇ lawˬ ve shaˉ hoꞈ leh awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Kehˬ lehˬ ve veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve chaw, a shu ceh tiˉ feuˉ laˇ g'a le k'o, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ g'a ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ htaꞈ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 maˬ, ka naˉ ehˉ 25 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˆ mehˉ la leh nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Kehˬ lehˬ ve veuꞈ k'aˇ, miˇ ma ngawˉ ve veuꞈ k'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ g'a ve yoˬ. 51 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ daꞈ la kehˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ vaˇ meuꞈ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ kehˬ, tsuhˇ hpu laˇ peuˬ ve awˬ lawn hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ nyi ma awˬ piˍ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ piˍ mehˉ k'ai leh ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hk'a laˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ vaˇ meuꞈ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ g'a ve, kehˬ lehˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ feuˉ laˇ g'a ve kaꞈ, G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ, awˬ nyi awˬ haˉ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'awꞈ piˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ baˬ taˉ sheˍ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi baˬ taˉ loˬ. Nyi ma awˬ piˍ, dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ, chaw awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ loˬ. Nyi ma awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve aꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ te laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ g'a leh, vaˇ meuꞈ aꞈ kehˉ hpu ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ awˬ hk'oˆ lo tcuhˉ ve veuꞈ k'aˇ hk'aˬ ma toˆ veuꞈ kaꞈ toˆ veuꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo piˇ awˬ nyiˇ ngawˇ a ve sheˇ cawˬ a ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ nawˬ veuꞈ a ve ceh ceh, nawˬ awˬ to htaꞈ g'aˇ hteꞈ tzuhˆ tuˬ cheꞈ tuˬ naˬ tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ cheꞈ laˇ tuˬ awˬ pon chehˇ a ve piˉ g'awˆ teˇ hpaˍ, sheh teˇ hpaˍ chehˇ a ve veuꞈ k'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ehˆ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ ve kehˬ lehˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awehˬ k'ai ngaˬ hui loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ peuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, ngaˬ hui kehˬ te chehˇ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ma kaꞈ dawˇ hk'aˇ kaꞈ kehˬ te leh loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ veuˬ. Miˇ maˇ ngawˉ ve hpu ve kehˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh-a veuˬ. Chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ nyi le le k'ehˆ baˬ ve hk'e, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ nyi le tsuhˇ baˬ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ nawˬ gu taˍ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ ce kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nawˇ la peuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ teˇ yehˬ, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aw nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ piˍ awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nuˇ hk'awꞈ hk'aw ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ awˬ co-e htaˇ, hk'awꞈ piˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ gaˬ la yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'a peu-eˬ htaꞈ gu shaw shiˆ leh mawˇ teˇ hpaˍ caw tsuhˇ keu leh kehˬ lehˬ te chehˇ ve, hk'aˇ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ jeˬ piˍ teˇ hpaˍ shaiˍ daꞈ peuˬ leh, suhˉ awˬ piˍ teˇ hpaˍ kaꞈ jeˬ piˍ peuˬ leh, teˇ chiˉ kaꞈ jeˬ piˍ maˇ cawˬ, suhˉ piˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ laˇ peuˬ. Chaw awˬ suhˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jeˬ maˇ cawˬ, venˇbaˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai peuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ chehˇ taˍ sheˍ ve, haiˬ ve meuꞈ ve chaꞈ ve chiˆ ve sheˉ lai ve chaꞈ chiˆ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ha k'aˉ ve hk'aw yuˬ ponˬ laˇ sheˍ. Nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ. Naˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ g'a gu ve, naˆ tsuhˇ g'a gu ve pa taw hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ k'ai ve, awˬ to kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ a pa taw ngaˬ hui ve a naˍ na-e tuˬ ve maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ cuˇ ve pa taw kaꞈ ngaˬ hui ve a naˍ chi htaꞈ na-e tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ. A naˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ na-e tuˬ ve kanˇ paˆ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve, nawˬ ve ha k'aˉ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Covid a naˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ laꞈ sheh chi leh ga piˇ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ hui meuꞈ ve bvuhˆ la tuˬ maˇ heˆ, yawˇ hui kaˆ ve lehˬ la tuˬ maˇ heˆ, yawˇ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui shu htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, ga piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ peu laˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ca dawˇ maˇ pawˍ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ leh a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ-oˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve, hpu shi htaꞈ g'aˇ va ve, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai puiˉ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ k'ai. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh gaˬ la ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh, dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai leh nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ pon kanˉ laiˉ ceuˬ g'a te ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, company kanˉ te ve, NGO awˬ moˍ hk'aw kanˉ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, caꞈ yehˬ hk'aw kanˉ te ve, tcuhˉ k'ai miˬ hk'aw kanˉ g'a te caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˉ caˬ hu caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, saiˍ hpaw leh caˇ tuˬ teˇ hpaˍ te hawˇ ve, htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, kanˉ te sha tuˬ, kanˉ te daꞈ tuˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Henˇ ve awˬ hk'aw shiˍ leh jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hkui piˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a. Awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˬ k'ai maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ, mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ, toˇ ve yiˬ ve ciˇ ve k'ai ve laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a paiˍ tuˬ, shu htaꞈ maˇ g'a htiˍ tuˬ, shu kaꞈ maˇ g'a ca htiˍ la tuˬ, shaˍ tiꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ciˇ toˇ te toˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw g'a juˇ toˇ ve htawˇ hkui hteˆ maˇ g'a ponˬ e tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'awꞈ caˇ ha caˇ tuˬ awˬ pon gu chehˇ hehnˇ chehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Vaꞈ dawˇ ve, awˬ hpfuhꞈ te ve, hk'awꞈ awˬ pon gu hehnˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'aˆ le le, teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ leh, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ hk'a leh loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve maˇ biˇ maˇ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ.